বহুত বাংলাদেশি আছে বন্ধুরা, আমরা বাড়ির লোকই আছে 15 নম্বরও, বুঝছো? বাপদাদার ঠিকানা নাই, জীবন চিনি না, দেখছি না। এরা আমরা থেকে বড় বড় কাগজ করে আছে, কেনা করে দিয়েছি মানিক বাবু। খাইতো বুঝলা, কারণ তোরা তো খাওয়ার নাই, সেটার বেলা গল তোরা লাগে আমরা অত অরান্বিত আছি। আমরা নিজে জন্মস্থান কর্মস্থান আমার বাপ দাদা এনে ধর্ম হয়েছে, এরপর তো আমরা আজকে এই অবস্থায় হরানি একমাত্র বাংলাদেশি সেটার বেলা গল লাগে। Paipso buini bo songni borok se tini bo sin tirpra o Bangladesh se borok hapayoi chung jara tirpra hawa asene rok hingke hoirani dong hini tini bo buini bo songni borok se akok sai dong hingke tini bo o tirpra hani tirpra sani busa tirpra sa busa rok hingke o raida sai tuke je Bangladesh ni fainai phayoi chin je chin tirpra hawa je sason khai dongmani borok no chung pushback khlaitani bo chin tipra sarok no baksa kasolaijak baksa kepengjak tamoni bagui je illegal migrant no pushback khlaitani bo chin tipra sarok tamni bagui baksa borok rok khorangti saya ang kubui kok sanai ang je illegal migrant ni bagui khorangti samani ang je nukmani nang sanai ang kuno party no sabuk klai kok samani ya ang je nukmani akong sanai tipramo tharok tini wo khorangti saka belekan hambai norok no illegal migrant no pushback khlainani ungthu nei norok khorangti saman boi norok belekan hambai te abono karai bo jonosadharon rok pal khlaioi khorangti saka norok no belai belekan hambai phiaba Congress ni jin tiprasarok CPM ni tiprasarok BJP ni tiprasarok IPF ti rok no khorangti saman nungya khuje raida sai tuike chin je tipra hawo je hapaini rok no pushback khlainani thu sikang rok khara klaise niya phiaba tabuk je jorao nang tongmani phiaba o jorao ke obahai choba khlaimani nungya khu tamni bagui ang abo question khlaina mo chung jotono kaham ken saimano tini o chin tipra hasteo phatani borok khapaimani bai tini o chung tipra sa majority tongmani tabu minority sopaikya abo chung kaham kena saimano puila sikango chung majority tongmani chin tipra sa o tipra hasteo phiaba tabu hingke nadi minority phai sopaikya saboni bagui illegal migrant je raida chai tuike chin je tipra hawa haboi tabu sason khlai tongmani borok haboi document sam tongmani aboni bagui tini o chung minority thango phiaba o minority man chung jotono saimano haipano baksa borok tamni bagui o je illegal migrant pushback khlaipur hingke tangoi phaiya kunui andolan khlaipe o tangoi support khlaiya o abon ang belekana wana na illegal migrant pushback khlaitani aro boda tamsanai buibai kasujak buibai mana khlaijak chung joto kahamge saimano baire ni borok tini chin tipra hawa hapaimani bai chung tabuk chin tipra sa chana rok chung tabuk komono dige thang tong abon bagui no chin tipra hawo SIR abo belai khana nangu belai khana chalo khlai nangu phiaba SIR chalo tang thu hnuisi chin tipra sa ni bising no baksa borok kebongi tonglayo baksa borok kebongi tonglayo chin tipra sa ni bising no baksa leader rok kebongi tonglayo tamni bagui ang bujimai angka chung kaham kun saimano SIR jodino chalong thanga angke chini o tipra hasteo chung chini tipra sani bagui busuk kaham chung jotono saimano phiaba abono sidano nangya tripra o honoi tini o andolan khlai tongo chini tipra sa baksa leader rok logiroi tamni bagui ang bujimai buini bosono borok abon hamjai ngoi mano phiaba SIR illegal migrant pushback khlainani abo chini tipra sani boike belai khena nangmani ngo ang sanamu songo I jorao hingke tini o central bo already sajak nini prime minister home minister borok belai khena sajak raida chai tuike hamni rok no chung borok no chini desh ni kari rok nai tini kraken sajak SIR joto jagon chalong thuni tini belai khena kraken sajak phiaba chini tipra hawke tabusuk jorao tamni bagui chung SIR chalu khlaimai ong tamni bagui chung chini tipra hasteo je raida chai tu hapeni rok no chung pushback khlaimai ong chung srai srai ken semano
tiprasan yago kun power kuri bagui tiprasan yago ekta phan power kuri buini bosan borobai tuiduljak abon bagui chung buini tolar ma tongo abon buino vibe song chung than samangnai joto santani o boromang David Murasing ko bui tongo phainai September 9 tarik 8-9 tarik o kaisa Delhi Jantar Mantar chobangnai a jaga o norong lukana chini boromang David bo joto leaders no joto party ni joto leaders no call khlai saka piaba baksa borok respond nikha baksa borok call ramya baksa borok geni na nung tipra moda khlaio ang kubuni party khlaio ang ni a jaga thangmaya inchau piaba tini o boromang David Murasing bo sirai khlain saka ang tini o ang hoiteba tipra mothai member ong imano piaba ang tabuk je sanai tongman je chobok khlai tongman ninke ang tini o tipra mothani ongoi khlaiya tipra sani ongoi tini chobok khlai tongo abon bugui an thani o ani yago tipra mothani flag ya India ni flag se ni butini sai tongo piaba kubangko borok no kubuni party ni borok ke nung tipra motha khlaio abuni ni se tipra se accord abuni ni se ha grata tipranan abon ong tipra motha sanman je ni tini o phayang dong piaba tipra motha pan santu jesa pan santu grata tipranan makhangke nin boi nang deba tipra se accord jodi makhangke nin boi khela bideba tini o যদি illegal migrant na chung pushback claima hanke nin nung tipra sai deba nin boi khela bideba abon chung bujena nango actually chung push no belaken torjak layo nung push man tongo nung ni sa kotor ung tongo nin tipra sar komori tongo nin ha kumai tongo nung tam khlaine sai chung bai abon bagoi ang sana mo manike push no ta torjak di tini tongo kanan kurui phiaba tipra sudo phanung tipra sudo phabai nung thanjang hanke tipra sale thuya sagdang ni logi tongnai ang asuno kok sasenai jotono hambai tipra sai blog to